Ya, bagus. Udah cukup Bang ya. Memohon, sekalian memohon apa yang lu belum kocak lu. Memohon sekalian yang banyak gitu loh. Lu tuh harus memanfaatkan sujud lu sepertiga malam untuk meminta sesuatu yang lu inginkan. Insya Allah terkabul. Iya. Maaf. Semakin lama semakin kocak lu. Lagi pada ngapain sih? Lu ngapain Bang? Hah? Ini temen gue lu apain? Ini si Tolo mintanya dikit banget. Lu rentet banget jadi anak. Nah, waktu itu janji mau beliin aerok. Apa sih aerok kayak ganteng aja lu mau gonceng-goncengin cewek kan lu ngapain sih? Jahat banget mulut emak gua. Kejar bolanya, bagus. Lagi. Ya, terus. Dah capek gue nih, tolong balikin. Gue mau makan dulu. Ngapa dikasih gua, anjing? Buset nih monyet, minta tolong balikin ya elah. Ditaruh sendiri ngapa? Lu kan punya kaki. Udah itu pegel kaki gua, pengen pijit gua. Lah, kaki gua juga sakit. Lah, kaki gua lemes ini, nggak bisa jalan. Kaki gua keseleo. Wah, lu mah bisa-bisa. Ini kaki gua bengkok nih. Ayo. Lah, kaki gua putus ini ngapa sih lu berantem sini anjing? Lu jangan mentang-mentang mirip manusia terus lu mau seenaknya sama manusia lu ya. Gua bilangin lu ke Pithecanthropus erectus lu ya. Anjing, suara apa itu? Buset dah. Siapa itu? Goblok. Siapa lo? Siapa itu? Ih, sholat gua anjing. Beneran nih, Bang? Iya. Udah Bang, udah. Sekali lagi dah. Udah lah, udah Bang. Gua lapar malah suruh akrobat. Ya Allah. Sekali lagi mau kak? Lagi balik dah gua. Ya, Royal Candy nih. Ini sini mau makan kan nih? Nih. Mau buruan sabar banget gua. Iya, udah usah lebay-lebay. Bantu formasi Bang. Cakep. Lanjut terus Bang. Anjing. Gas terus. Mantap banget. Oh, ini gua udah mau obatnya nih. Taruh minumannya, Cuk. Keburu dia datang. Ayo, mau ngapain lu itu? Kagak Bang, ini temen gua sakit perut ini, dia mau minum obat. Oh, jadi gini pergaulan lu, gua tinggal keluar kota bentar doang. Kagak, bukan asli. Jujur. Ini makanya mau gua kasih obatnya nih. Bener ya? Minum coba sekarang, katanya lagi sakit. Iya. Ini lu minum dah. Kan rencananya nggak begini Bang. Ya Allah, biar dia percaya. Gimana kalau gue meninggal gimana? Aduh, gue masih pengen main. Udah, minum aja. Bang. Nanti kalau misalnya lu meninggal, gue yang balesin dendam lu, tenang aja bre. Apaan sih? Ngomong apa ngomong? Hao doang lu. Lu cabut Apaan? Makanya ngomong bencong Di sini. Iya nih gue di sini, apalagi garuk. Ya nih gue garuk, ya Allah. Badan gue lu yang bilang garuk. Aduh. Lu tukang sampah kagak ngambil lagi. Awas. Ini sampah siapa sih, ya Allah? Jadi keluarin lagi ya. Jadi keluarin lagi ya. Rumah gua apa dong? Lah, orang udah ketemu. Lu lu mau pakai kekerasan lu. Apa lu? Songong lu. Gua ambil sarung tinju gua. Oke, gua juga. Aduh, nggak mau lagi deh. Akhirnya dipencet, Bang. Gini ya. Nah, gitu. Dah ya, minjem dulu ya, bentar. Itu anak gua dong. Mama, Rehan, adik kenapa? Itu mah belakang aku. Oh, ini lu. Apa lu anak gua lu anjing lu? Aduh, mau kemana lu? Gua apa-apain? Apaan? Bukan gua. Oh, bukan. Itu anak lu tadi pengen kencing. Terus sampai nyemplung ke got. Gua bantuin, kocak, malah diomelin gua. Maaf lu. Saya kira yang apa? Itu aja. Gitu dah pokoknya, kan ya? Makanya lain kali santai dong. Iya, santuy, Bro. Biarin aja. Oh, gitu lu mainnya lu. Jarwo. Apaan sih? Itu beresin make upnya, kenapa dijatuhin? Enggak. Olah, Kamanis. Sini cantik. Enggak kena. Mantep banget sih gua, Bre. Enggak kena, Bang. Kok gampang banget ngindarinnya, Bang? Diem. Ampun, Bang. Minta maaf gak lu? Ya ampun, kagak bisa lepas. Ya Allah, gimana lepasnya nih ya, Bang? Tadi gatot tuh gua kepret kayak gini, diem kan lu. Ya boker kan bisa gantian, kagak usah gua lagi boker lu masuk ke pasir. Tapi gua juga kebelet. Kagak usah banyak alasan lu berantem sama gua. Lu gitu-gitu gua boker. Ya udah. Mas, goblok bener lu. Jangan pakai mata, Mas. Buset dah lu main lurus-lurus bae lu. Lu pakai mata bego. Lagi nyebrang bukannya berhenti dulu. Lempeng amat dia ya. Zet. Abang apa sih? Pancuk bener nih, Neng. Ikut om sini, Neng. Enggak mau. Anjir. Kagak apa-apa. Kenapa sih, Neng? Enggak mau, malu. Kagak apa-apa. Om punya wifi 1000 Mbps, Neng. Kebetulan aku nggak punya kuota sih. Iya udah. Ya udah deh. Gaskeun. Bang. Awas jatuh, Bang. Apa sih bawel lu?
Emang kenapa sih kok nggak boleh Ya gua? Allah, bukan apa-apa bang, nanti lu jatuh ngejeledak nyengir. Kagak nih kan bisa. Nah, kan, Bang, tolong bang. Gregetan banget gua. Jangan begitu ngapa lu pendatang baru lu belum tahu cara parkur di sini turun. Apa sih ini gua kagak apa-apa ah. Bang, Apaan? ini demi kebaikan lu Nah, bang. ini kemana nih kalau ini nih? Ya awas jauh kemana sih jatuh ini? ya Allah, Nih. ya Allah. Dengkul kemana gua sih, yang Bang? ngilu Bang. udah. Bang itu turunin Ya bang. elah, gua jadi kucing digendong-gendong mulu Ya ah. Allah bocil. Apa Jangan sih? begitu ya Allah bang. Nih, Elah. bang, nih liatin gua nih, gua ajarin parkur nih caranya. Mana Jadi kalau coba. misalnya di atas sini tuh santai aja, Ah. tapi kalau lu mau ke atas sini, Terus? lu harus naik ke tangga yang ini dulu. Oh, gitu. Kalau lu udah sampai tangga ini Iya, baru iya. boleh ke papan nih kayak gua, jangan langsung loncat dari tangga. Lapar Bang. banget lagi gua. Ya Allah, dicuekin gua dari tadi. Ada sapu gak sih? Pengen gua tepak nih palanya nih. Liatin gua. Apaan sih? Di sini nih. Ah, enggak sotoy Nih, lu sotoy. ya Allah. Sotoy males. Nih bocil. Bang, gua nggak bisa bener-bener naik, susah Bang. Bener ya? Ya kagak nyampe lah, beda tangga. Gimana sih nih? Lu dari tadi dengerin gua kagak Hah? sih? Ya Allah, gua pengen Apa sih? ngajarin lu tau Emang gak? bagaimana emang? Naikkan lagi bang. Oh. Aduh. Oh, naikkan lagi. Gua ngajarin gua yang nangis. Ya udah, bang, udah emang cewek lu emang begitu, Bang. Jangan nangis ya. Ini hari cerah banget ya. Iya lagi. Bro, ini pertemuan terakhir kita tahu. Iya ya. Iya. Kita tahu besok kita udah nggak ada. Rasanya tuh aneh banget gak sih? Ya aneh. Tapi ini kaki gue jangan diinjak. Geter sih. Coba dulu aja kali ya. Goblok enak banget anjing. Aduh, lanjut Pink. Ngapain? Ngapain? Kagak ini kotor. Menetas, bentar lagi menetas. Tadi malam kayak kekencengan nih gua. Nah mendingan nih. Biarin aja gue berantemin satu-satu nih. Bang, Lagi pada ngapain Gus? tahu tuh lagi pada males-malesan noh. Lihat dah. Oh, dikasih kerjaan halal, kelakuannya haram loh. Iya, Gua pukulin aja bang. bantai satu-satu. Hmm. Woi, mana lo? Mampus lu. Siap bos. Apa kabar bos? Apa kabar? Ini ada apaan ya? Udah ngerjain apa lu hari ini lu, ha? Ini banyak udah belum. Oh, bagus. Bos. Bagus. Nggak gitu bos. Sering-sering lu kayak gitu lu. Aduh. Iya udah ini gua kerja. Aduh. Bang, yang bener-bener aja bang, depan tembok bang. Aduh, goblok. Bang, mampus lu. Ya Allah, ini ugal-ugalan banget dah. Gua udah mual bang. Stop. Ma, ya, ya, ketabrak. Ma, Halo. Aduh, nih ngapain? Ambulan. Kamu ngapain di Tolong. sini? Ini mau lagi beresin, tahu nggak ngapain di situ? Wow, gimana orang lampu merahnya mati? Duh, ini kagak ada pejantan tangguh apa nih di sekitar sini nih. Sange bener lagi gua, anjing. Bantuin gua ngapa ya? Buset dah, ini rahim gua udah overheat parah ini bre. Ngapain sih Mbak nih? Halo, Mondar mandir Mbak baby bala-bala cihui mana sih nih? Mbak ngapain sih Mbak? Baby. Udah mending sama saya dah. Nah gitu dong bang, dari tadi gua kodein lu. Yaudah, bentar nih, roket gua mau lepas landas. Gasken. Bentar. Nah, nih. Aduh, goblok. Kenapa sih? Lah, tadi katanya kode lu. Gimana sih gran gua itu? Diam Ih, tadi kan disuruh gua. Siapa lagi nyuruh-nyuruh? Lah, ya udah gua inisiatif ini. Emang semua laki tuh sama aja ya? Kok jadi nyalain cowok? Cukup. Wah.